Family, sikwiveki yokugqibela, sikwimini yokugqibela kaJuly, inyanga eyayasibonisa amanqamu, akho nto singayibonanga kule nyanga. Le nyanga le, even nathi, zininzi izinto ezenzekayo apha phakathi kwethu. Njoba sihleka nje kuphuma inyani ezenzekayo elizweni, kukho nezivelayo apha phakathi kwethu. And zivela ke ngoku zisishiya thina sizifila si-stuck, si-heavy, si-confused. Uba hayi man, out of the blue kutheni ndifila ndi-heavy nje. Abantu be-astrology, they're going to tell you that if Venus ingena kwi-Cancer, there's going to be a Lion's portal, i-portal evulekayo ngo-August and all that. And those who do not understand those things, sondela ke sincokole in simple terms uba kwenzeka ntoni na. Bethunani, when you are stuck right now, if you feel stuck right now, it is an indicator, it is a GPS that says awukho kwi-alignment yempilo yakho, awukho kwi-alignment ye-soul yakho, awuphili le mpilo funeka uyiphilile apha emhlabeni. Yandiva? Awuphili le mpilo. That's why you feel like utsalela ngapha man. Ngoku izinto zihamba kahle, somehow awukho fully happy. This week I've dealt with a lot of people that feel stuck. Izinto zibahambela kahle materially, bayasebenza, izinto bayaphangela, bavuka baye emsebenzini, but somehow they feel empty, they feel disconnected, they feel lost, they feel like ba off balance, abakho fulfilled. This is the time where asikumanqamu ngokuba okudaliweyo makwenzeke nalapha kuwe. Khumbulani bethunana, siphile kwixesha lobana yonke into sazalelwa sinikwe imap uba izawuhamba njani. Uyakhuliswa kowenu, once uqala ukwazi ukuthetha nohamba, uyasiwa esikolweni, uqala ecrash, uhambe e-junior, e-primary, uye e-high school, uye e-higher primary, uye e-high school, from there uye e-university, then e-university ugqibe apho uhambe uyofumana umsebenzi. Abanye they get stuck, bangafumani nalo msebenzi, babe frustrated for life. Ufuneka ufuna umsebenzi, then after ufumene umsebenzi, phaya emsebenzini funeka uthenge indlu, uthenge imoto, uthintini, unyuka usehla ibank, uboleka imali to do these things. Sikwixesha ngoku lobana leyo nto leyo iyaguquka. That's why now we are feeling heavy. And yenzeka ngenkani, ayenzeki ngokuthanda kwethu. A lot of people, abanye ithathwa kabuhlungu ezazinto, uyashukunyiswa, uxuthelwa lo msebenzi, uxuthwa ezo zinto just to show you ukuthi ayiyo i-alignment ye-purpose yakho. This is not your higher self. Isoul yakho ayizanga zokwenza izinto apha. So siphi kahle kahle kwenzeka ntoni? Into eyenzekayo ngoku that we are feeling stuck, we are being sent back to go back and ask ourselves, what are our true desires beyond money, beyond immaterial success, beyond all the things that were mapped out elizweni kuthiwa zezempilo. 0909 on the timer. Kukho spiritual desires that we have within us. People that follow me, they desire spiritual desires, soul-driven life, a life in a purpose, a life I feel aligned, man, walking in your ancestral alignment. And once these things zingenzeki, you go back to being lost, empty, disconnected. Going back, man, and then usemhlabeni mos. Yes, you are in the spiritual desires. There's also earthly desires. Ufuna stability, ufuna uthandwa, ufuna uba creative, bene creative freedom like I do. Ufuna impilo, ufuna ubutyebi, yonke lento.
And if that life I reflect as this as desires between, of course you will feel off balance and unfulfilled. I hope unyandiva. Between, there are also it desires the ego yethu, because it's a spiritual realm, it's a physical realm. And as ego desires, they are always mistaken as true desires, where we want validation, sifuna fame, sifuna ukwaziwa, sifuna yonke lento leyo. But the true soul desires are being able to walk in your alignment. Uke uve nawe lento kuthiwa higher self, ba yintoni le kuthethwa ngayo. If you were a child that was raised ungabonwa kowenu, you were not seen, validated, it is time for you to see yourself. If ungumuntu all your life nakulo misebenzi ezo zinto zenzile uhamba kule map ibekiweyo yomhlaba, but you always felt like you are undermined, awubonakali, like uhlenje uyajongelwa phansi, it's because it needs to start from you. It needs to start from within. Uyekuzi undermine wena. I'm not going to be live tonight because we are on day 3 of a fasting. We are breaking it at 6, and after a fasting, I will never be able to host a live with so many energies. We will do it some other time. Ixesha lisekhona, sisezawuphila, nisezawuphila nam. Namhlanje I just want you to understand that the reason that you are feeling stuck is because you are not in alignment with your true desires that are within. Write down it desires zakho bethunan. Start with spiritual desired, earth desired, ego desires, right? Your true desires. What do you want? Intoni uyifunayo emhlabeni. Document those things. Once you know them, uzawunyathela bhetele man bethunan. Kusekuseni bethunana, everything is working out for me. Apho nyathela khona kukhokela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokela ukhanya. Peace out. Love and light.